Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2, 21 hari bulan 12 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Naka 31 hari bulan 10 tu penyampau orang dagang kraf batik nambah ngagai 775 iku orang ke alainya ngayan ke industri batik Malaysia majak ngerembai. Menteri Dagang Temuai Art Enggau Main Asal Datuk Seri Nancy Shukri madah ba tahun 2009 penyampau orang dagang kraf batik ke diregister ianya 120 iku orang enggau penyampau hasil jual ianya 30.9 juta ringgit. Datuk Seri Nancy madah 10 tahun ke udah penyampau orang dagang kraf batik nambah ngagai 700 iku enggau penyampau hasil jual ianya 176.4 juta ringgit. Ia madah bas pemanjai timpuh 2016 nyentuk ke 2020 penyampau dagang ekspor batik Malaysia ari orang ke ngagak kraf ti diregister ianya 6.7 juta ringgit lalu penyampau dagang ekspor batik Malaysia ke tahun tu nyentuk ke 31 hari bulan 10 ianya 289,000 ringgit. Ia maksud ke jaku tu ba Om Dewan Rakyat ia madah ke penyampau dagang ekspor batik Malaysia di adang manah baru dan sektor ekonomi dibuka semua ke alai tu meri peluang ngagai orang dagang kraf batik ngelaku ngau nyual produk sida. Ia madah batik Malaysia tebal lagi digagak nitia ke curak utai tumbuh ngau utai hidup serta lain ari menua luar. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berengkah berjalai ke pengawak nyadi Kepala Menteri Sarawak ke-6 ba Upisia di Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya Kuching pagi tadi. Penatai Kepala Menteri pukul 9.30 paginya diambat Sekretari Menua Sarawak Datuk Amar Jaul Semeon serta pengerja pengawak ba Upis Menua Sarawak. Udahnya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari ngau nguluk pengerami begulai ngau bala tuai ba unit Upis Kepala Menteri. Ia berterima kasih ngau kuasa ke udah diberi rakyat ba pengawak berpilih besar Kaunsil Negeri Sarawak ke-12 kena hari 6 tu ke alai gabungan Parti Sarawak boleh pemujur ke cukup besar. Ia madah ke kuasa ke diberi rakyat dekat nyadi batang perkara dikena ngemansang ke menua Sarawak udah bekau mujur ba 76 sita. Nya megak ngayan ke rakyat udah mereti ke tungak kuing ngau polisi ke udah dikenatai ke perintah kelebih agi lebuh nuju ngagai tahun 2030 serta mereti ke politik ti tegap ulih ngemansang ke rakyat serta polisi keterangkuman. Tu nyengkaum semua bangsa ngau pengarap rakyat Sarawak ti ngembuan penduduk kediri empu nitia ke Sempekam Malaysia 1963 ke udah dikemendar ke Parlimen. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah pemujur bukai nyengkaum pemanah ulah bala tuai ti udah ngamat ke semaya ngagai rakyat ngau gempung kerjasama ari perintah besar. Nya alai yang minta pengerja pengawal perintah ngadu ke baru sekeda atur dikena ngelengkas ke projek ti ulih beri penguntung ngagai rakyat kelimpah hari ngangkat ke pemanah pengawal perintah ngambi menyana agi. Rakyat di menua tu kelebih agi bak sitak Kaunsil Negeri Pujut dekat ke mayuh agi pemansang. Tu berindik ari sitaknya ti suah dituntung penusah bah maya musim pengujan kelebih agi bak Krokop ngau Pujut Corner. Tuai Raban Bangsa Kandang Pujut Pengulu Samion Gani madah orang bak kandandurnya suah sebana ngau penusah tu ti udah ngerusak ke reta tengkira sida. Jadi pengari ti ngenatai ke penanggulnya yang ngarap ke perintah ulih mantu ngagak sistem parit ti menyana agi bak kandang dur sida. Mengharapkan kerajaan supaya bantu sida tu supaya jangan rumah sida tu rosaklah kena banjir. Kenapa bila banjir tadi sida pun apa perabot rumahnya habislah. Kalau nya udah netok nya terpaksa beli baru lagi nak nyusahkan sida. Parit bak Krokop megak patut diadu ke baru laban kediatu endak ulih nangkup penyampau air hujan kelebih agi lebuh hari hujan bangat. Krokop ianya palan keterubah di wan orang di Miri ke alai tebal lagi parit bendurnya agi cara lama serta patut diadu ke baru. Kalau kuat hujan, dia memang masuk ke rumah. Banjir tidak kuat lah, tapi dia akan masuk ke rumah. Itulah bahaya. Kadang-kadang binatang yang macam ada scorpion, dia masuk ke rumah. Itulah bahaya. Kita orang takut saja itu saja. Taja pihak projek ngagak parit bak sekedak kandandur udah berengkah di pejalai bak pun bulan 11 tu kemari. Dulu oh semua teruk kena kami orang. Dulu semua sampai bilik sana. Sekarang tidaklah saudara dah bikin tu. Untuk jeraya dulu semua tanah. Sebab tu datang dari sana tu parit lah. Sampai sana, sampai air miris sana. Masa macam ini memang gembira lah sebab kan paritnya sudah ada, akan tidak banjir lagi lah. Family kami pun okey lah. Dia cakap, eh, barit sudah jadi. Pekara ti dikinginka orang di Pujut iya nya pemansang, pengelantang sereta pengelikun kelebih agi sistem parit kelimpah ari infrastruktur ke bukai. Pagila sekeda kandang endur di Pelilih Asajaya enggau Simunjan deka nadai ai. Siti penerang ba Facebook Opis Ai Menua Pesisir Jebab madah ai deka tejanggal berengkah ari pukul 6 lemai nyentuk ke pukul 6 pagi Hari Empat. Kandang endur tu nyengkaum Tambirat, Asajaya enggau Sadung. Sama nadai ai iya nya kandang Ensengei Iban Melayu, Seruyuk enggau Laidung. Penanggul tu nyadi laban deka meri awak ngagai bala kontraktor nyambung batang paip ba Jambatan Batang Samarahan. Ai deka baka selama enggau chara berenggat kelebih agi ba endur ke jauh. Pengurusan Tertinggi Universiti Malaysia Sarawak Unimas netapka semua kelas diketu berengkah hari pagila nyentuk ke 29 hari bulan 12 tu berindik ari sekeda menua di Semenanjung kena ampuh bah kena hari 6 tu tadi. Unimas ba sebengkah penerang madah sekeda inisiatif dipejalai nyengkaum pelepasan khas tauka timpuh mulaika penegap ati pelajar universiti nya ti tasah ketegal penusah bah. Kelimpah ari pengawa belajar, tutorial, pentaksiran enggau nganjung kertas kereja mega enda dipejalaika ba sepemanjai timpuh nya. Bala apai indai kandung, apai indai angkat tauka bala penyaga ti sah diperansang nyimpan duit ba Skim Duit Simpan Pelajar Bansa, Simpan SSPN, sebedau 31 hari bulan 12 tu ngambika sida ulih diseliahka ari chukai penatai pemisi nyentukka RM8,000 setaun. Opis Wang Turut Pelajar Tinggi Bansa, PTPTN, ba sebengkah penerang madahka insentif diseliah ari chukai nya diberi belalauka penyampau duit simpan dalam kandang setaun-setaun, iya nya duit simpan ke udah ditulak enggau duit ke udah diambi sereta belalauka kategori kelayakan. Penerang ari PTPTN madahka ba kategori taksiran ke bukai, penyampau chukai ti ulih diseliah iya nya nyentuk ke RM8,000 setaun ngagai tiap iku laki enggau bini lalu ba kategori taksiran begulai, penyampau chukai ti ulih diseliah iya nya nyentuk ke RM8,000 setaun ngagai dua iku melaki bini. Taja pia orang ti nyimpan ungkup kediri empu enda ulih diseliah ari chukai penatai pemisi nya. PTPTN madahka simpan SSPN Prime enggau simpan SSPN Plus mega sama nyediaka atur diseliahka ari chukai penatai pemisi ngagai duit ke disimpan ba siti-siti taun nyentukka RM8,000 ngagai akaun bala anak tauka nembiak ke dijaga ngena chara ti sah. Penerang nya mega madah enti sema orang ke nyimpan duit nya bisi dua bengkah akaun nya, iya deka diseliah ari chukai ba duit ke disimpan nyentukka RM8,000 aja. Berita manah ngagai orang ke nyimpan duit ba SSPN Plus, PTPTN nyediaka perais semak RM320,000 ngagai 221 iku pemenang nengah kimpin cabutan Wow! Simpan SSPN Plus 2021 ti keterubah iya diatur opis tu. Perais pemadu besai iya nya Gold Bar ke berega RM150,000 ngagai siku pemenang enggau kereta Perodua Bezza 1.3 AV ngagai dua iku pemenang lumur dua. Penerang ke silik pasal atur enggau masuk kimpin cabutan Wow! Simpan SSPN Plus 2021 tau dipeda ba laman web www.lovesspn.com. 22,817,909 iku orang tauka 97.5% ari penyampau orang besai tuai di Malaysia udah nembuka tuchuk vaksin COVID-19 naka tengah malam tadi. Penerang ari Opis Menteri Pengerai KKM ba COVID Now madah, 23,123,189 iku orang tauka 98.8% ari raban nya abis nadai udah nerima siti dos vaksin. Lalu penyampau raban nembiak ke beumur 12 nyentuk ke 17 taun ke udah nembuka tuchuk vaksin iya nya 86.9% tauka 2,736,688 lalu 2,834,774 tauka 90% abis nadai udah nerima siti dos vaksin COVID-19. Kemari 145,004 dos vaksin udah diberi iya nya 3,241 dos keterubah, 4,325 dos kedua enggau 137,438 dos ketiga tauka dos booster. Penyampau vaksin ke udah diberi nengah program betuchuk vaksin COVID-19 bangsa diatu nambah ngagai 56,034,257 dos lalu penyampau booster dos diatu manggai 4,717,084 dos. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu terus nitihka SOP ti udah diletak nyadi ngotok aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.